Väle Kjinja em Läwen, dee vesieekjen irjentwua enne School waut to doonen, daut de Liera dän seenen kaun. Eenje sajen, mien Kjint brukt nu bosich mol een Psycholog, wiels daut es too hyperaktiv ooda daut es onaktiv ooda daut es nich mea oppmoakjsom. Oba foaken woat nich nojefroacht, waut es de Grunt doafäa? Daut es bloos, daut es de Realität, oba nich, von wua kjemt daut häa? En Dietschlaunt, jieda fefte Kjint, aulsoo eent von fief Kjinja, haft irjent eene Verhaltensstörung, wiels dee nich jenuach Oppmoakjsomkjeit haben, Oppmoakjsomkjeit en äare Kjintheit. Aulsoo daut bediet, daut Mama un Papa too sea biem Celular sent, ooda too sea enne Oabeit, enne aundre Sachen, dee haben nich mea jenuach Oppmoakjsomkjeit. Weet dee doa. Bloos wan et Probleme jeft, daut jeft Elren, daut jeft toom Biespel Vodasch, dee haben daut gaunz kloa, äa Kjint, dee woaren bloos met daut räden, wan dee strofen motten. De äwaje Tiet es je Mama äare Sach. Un veleicht best du soo oppjewossen, daut dien Pa daut soo jedonen haft, ooda diene Mama daut. Oba daut es eene Sach, wua ekj saj, kaun ekj wäa mie seenen, es irjentwäm daut wichtich, kaun ekj wäa mol eene Kamera doa haben, daut dee mol irjentwan aunwoat, daut ekj uk waut wieetvoll sie en disem Läwen? Wan de Mensch sikj nich wieetjeschazt feelt, dan vesieekjt hee foaken Wutaunfälle, ooda hyperaktiv, ooda nich aktiv, nich auntwuaden, Pietz jesajcht, un weet waut, aule aundre Gruppen, aulahaunt waut dee utfinjen, irjentwan to sajen, hia sie ekj. Un eenje brinjen daut gaunze Soziale derchenaunda un äa ieejnet Läwen vestieren, met veschiedne Sachen, om to wiesen, kaun mie ekj wäa seenen en disem Läwen. Nich jenuach daut Selbstwertgefühl jehowen woaren em Läwen. Soo, woo es daut en dien Läwen, wan du vondoag wurscht de Froag stalen, jleefst du, Gott sitt die? Eenje Menschen jleewen nich, daut Gott wichtich es. Gott haft sowieso soo Druck met aundre. Un ekj hab uk nich soon goodet Verhältnis met Gott, daut Gott nu mol wudd drauf kjikjen, extra hia han kjikjen. Ooda jo. Woo wichtich best du fa Gott? Veleicht denkjst du, weetst waut? Wan du een Prädja best, dan woat Gott die aul hieren un seenen. Oba met mien Läwen, doa es daut nich soo sea väl. Ekj jleew nich, daut daut sea wichtich es. Weetst du, waut de Bibel sajcht? Wan soogoa een Hoa vom Kopp felt, dan woat Gott daut en, soo wichtich best du. Waut es aul een Hoa wieet? Kjeen Wieet. Un soo wichtich best du, dien Kjarpa, diene Seel, dien Jeist fa Gott. Mose, aus dee irjentwua doa daut Jespräch haud, en de Bibel sajcht et en 1. Mose Kapitel 16, Varsch 13 sajcht et: "Du best een Gott, dee mie sitt. Du best een Gott, dee mie sitt." Un daut haud hee, aus Hagar en de Wüste wia, dan haud hee dise Erfoarunk: "Du best een Gott, dee mie sitt." Best du jemaunt, dee auntwuat: "Du best een Gott, waut mie sitt"? Jleefst du, daut Gott die seenen deit? Best du eene Persoon, waut uk Oppmoakjsomkjeit jeft opp aundre Persoonen? Un eenje es daut bloos een Lob jäwen. Hast du goot jemoakt. Ooda doo mol wieda. Ooda veschiedne Sachen. Kjinja brucken daut gaunz besonda en de ieeschte Joaren, daut irjentwäa dän sitt. Daut dee nich bloos, na, du best hia to Welt jekomen un soo, soo, wan du groot best, dan best du waut wieet. Jieda brukt irjentwua eenen Rum, wua dee sajcht: "Dee schatzen mie. Ekj sie waut wieet. Met mie es daut waut." Un daut kaun foaken toom aundren sennen, wan de Selbstwertgefühl too läach es, kaun daut too stolz woaren. Ekj woa mie seenen äwa aundre to doonen, wiels de aundre jleewen sikj aula soo huach. Un enne Städ irjentwua een Utglikj to finjen, dan stappt daut no bowen äwa ooda no unjen äwa. Oba wuarom? Wiels väl doa bennen nich rechtich funktioniet. Wie sent Menschen en de Jemeent, en de Jesellschoft, sent Christen dee, dee opp aundre toogonen un dän wieetschazen, nich bloos wan wie waut faulsch moaken, daut seenen, sonda uk wan waut Positiewet es, eefach lowen, eefach dän Näakjsten wieetschazen un uk wieda dee wieetjeschazt feelen von Gott.